Hola, la palabra de la que tengo que hablar hoy es fogata. En una época creíamos estas palabras de que donde hay una grieta era bueno porque nos permitía ver la luz. Es decir, si nos imaginamos una grieta, nos parece que podemos por esa grieta ver la luz. Pero, ¿cómo cambió esta idea? Esta grieta que abrió Macri y que la Nata le dio el nombre en el sentido malo, en el sentido de una grieta mala, y que todo el periodismo usó para un lado o para otro, como chorizo sobre las brasas. Así los chorizos se dan vueltas y vueltas. Lo mismo pasó en este momento. Nuestro pobre país, formado en un terreno infértil, porque quienes lo ocuparon mataron al mejor modo del lejano oeste, algo así como nos gusta este lugar, aquí viviremos, saquearemos, robaremos el oro, la plata y cuanto haya de valor. Pero en estas tierras viviremos, serán nuestras, las violaremos y así pariremos nuestro futuro. Aunque haya que extinguir a todos los nativos, y bien, así lo hicieron. Vinieron europeos de distintos lugares del mundo y se quedaron a vivir, y así se pobló esta Argentina joven, una pobre muchacha sangrante por sus hijos muertos. Pero luego algo de esa sangre indígena se mezcló y aparecieron gauchos que luego fueron patriotas y soñaron con una patria libre y soberana. La fogata fue enorme, una fogata que quemó el pasado y el presente. Nació con seres siempre interesados en el progreso económico del país. Parece que hubo épocas en que el progreso intelectual no era necesario, pero por suerte aquí apareció otra gente fuerte y capaz que construyó escuelas e impuso la necesidad de estudiar. Y así se amplió un abanico de posibilidades. Siempre la economía perteneciendo a los más poderosos. Pero ya empezaban a surgir aquellos que habían estudiado y sabían de la necesidad que tenía nuestro país para crecer y poder levantar una manita en el conjunto de naciones del planeta. Esos que sabían de la necesidad de repartir las tierras, las riquezas, de que los poderes no se centralizaran y de que en las provincias había gente pensante, creativa y con ganas de saltar bien alto como los otros. Así estaba nuestro país hasta que llegó aquella mujer, nuestra Eva y el general Perón, y pudieron acomodar un poco las situaciones. Pero claro, los pseudo ricos no podían aceptar esto y derrocaron un gobierno, el único que importaba. Luego los gobiernos subían y bajaban según las elecciones de las campañas, compradores de votos de la gente más pobres, y así con los periodistas fabulando para un lado y otro. Y la grieta comenzó a abrirse, pero no había una luz en ella, había fuego que pronto se convirtió en fogata y apareció el más indeseable de los presidentes que nos podía haber tocado. Y cómo sufrió mi Argentina y su gente. La grieta se hizo grande y en ella la fogata creció. ¿Cuántas veces he pensado cómo un necio puede llegar al poder? Y bueno, con la clase periodista y la clase oportunista y los políticos y los gremios, y cada uno de ellos echando leña en la grieta, la fogata crece
y crece. Y cuánto sufrimos por ver la destrucción que aún no se puede solucionar. Y con esta pandemia que mata y que también nos produce dolor y miedo, no entiendo por qué los que hicimos bien los deberes debemos soportar a los malvados, a la gran dama del plata, olvidando a las provincias. Y la fogata crece y seguirá creciendo si no encuentran la forma de que los funcionarios no roben los Superman y aquellos que hoy tienen el gatillo en la mano, el gatillo de poner precios. Esos echan más leña a la grieta y la fogata sigue creciendo. Creí y aún creo en el gobierno actual, claro, ¿qué podían hacer en un año, cuando el otro destruyó todo en 4 años? Y además mintiendo, pidiendo dinero. Y hoy está allí el ladrón, libre para poner más palos en las ruedas y para que este gobierno actual no pueda seguir. Pero pueden ser tan malvados. Ya se fueron, ya robaron. Basta, macristas. O el incendio que están provocando esa fogata terminará por quemarnos a todos. Y después, cuando el fuego queme a este país nuestro, no sé si se podrá resucitar de las cenizas. Nuestra Argentina hermosa pero triste, caída más abajo de los países más pobres del mapa. Este país que lo tiene todo mal repartido, ¿hasta cuándo aguantará? Si hay otras elecciones y se presenta Don M, prefiero ver en el sillón de Rivadavia a un burro gris con la franja y el bastón, y los secretarios y vice pueden bien ser un caballo o una vaca, un ratón o un chivo. Al menos quizá robarán menos. Chao.